Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Ngohimilio mwanadamu Isilamu yenda yafanyiwa zina, hau yafanya zina, umwambie ukana swibiri ba zinu humbiwa, swibiri ba zinu handzisho hamba na mdzadze haho, ka usiku kadha na siku kadha ngodjo kadjo fanywa zina. Ngohimilio mwanadamu Isilamu yenda yaaswi Mnyezi Mungu, yenda yanwa mvinyo, hau yenda yafanyiwa zina, halafu ngosubuti umhimilie umwambie ukana swibiri ba unu mtihani. Ye pvanu Mnyezi Mungu hana mtihani wa upvwa mndru yende yafanye zina. Ye pvanu Mnyezi Mungu hana mtihani ya ukana apvwe mndru yende yafanyiwa zina. Ye pvanu Mnyezi Mungu hana mtihani wa ukana apvwe mwanadamu yende yafanye twabia mbungufu. Ndrongo ikao wewe ngawe na akili, husomo, Mnyezi Mungu ahupva akili ngoirumio, ngodjo ukana she itrendwa shinu Mnyezi Mungu hashiharamisha, she itrendwa shinu Mnyezi Mungu hashiantsiza adhabu ndziro hunu duniani na akhira. Sha ndapvo ya ukana Usilamu kautsurumilwa, halafu ngohimu umwambie ukana swibiriya ba ndizo Mnyezi Mungu yandzao, swibiriya ba zinu handzisho hamba na mdzadze haho, swibiriya ba pvanu Mnyezi Mungu hana mitihani mindji. Halafu pvanu mengoni mwe mitihani ya Mnyezi Mungu, mitihani ya ukana mndru yende yafanyiwa zina, mitihani ya ukana mndru yende yafanye zina. Subhanallah, tsi bure haina zihundra wandru harumwa entsi ya Komori. Bure ngo ndrongo mbungufu, ndrongo za ukao haina mwanadamu hata makafiri ngwazilaani, itrendwa ikao haina mndru ngushilaani, itrendwa ikao ka hata makafiri walio na uonifu haya, waona ukana unu upvulifu sheo, zinu twabia mbungufu, halafu mwanadamu Isilamu, wapvwa harumwa ntsi ya Kisilamu, wazalwa ni Maisilamu, udjirema usha ifuba ukana wa Isilamu, ngorengo twabia mbungufu, uzirihe na Mnyezi Mungu, ngomwambie ukana zinu ndizo Mnyezi Mungu yandzao, ngomwambie ukana zinu hau zinu humbiwa, ngomwambie ukana pvanu Mnyezi Mungu hana mitihani mindji. Ewe, ewe, Mtrume swallallahu alayhi wasallam harambia ukana, hwenda mwanadamu ngudjo towa kalima, pvwatsina ukana hafikiri wo mwiso hele kalima lila, ba hele kalima lila ngalidjo uka ajali yahahe ya vuriziwa harumwa mndro wa jahannama. Ngarilaani she itrendwa ikao shidjihiri. Barua ya haina mwanamshe ikao hafedhehi ye famiyi yahahe, hadjifedhehi, harifedhehi, hafedhehi entsi yahatru, hafedhehi wo Usilamu. Na barua ya haina mndru ikao ngeye harumwa ndzia ikao kazitsi harumwa ndzia za uhalali. Risala ya haina mwanamshe ikao hafanya itrendwa hama nda shinu, hata hapvaha inu kadjatubia, yastaghfiru Mnyezi Mungu, yatawa ndrongo za uvaya nayi, yatawa ndrongo za utria meshi, yatawa ndrongo za ukana yatowa usharafa shahahe no utukufu ikao Mnyezi Mungu hambao. Ngaramba ukana haina mwanamshe ikao ze twabia zinu ziparo mdjihiria, na haina mwanamshe ikao ngeye harumwa ndzia za uharamu, wallah, hata wallah, yeka kamdjadjikomeya mwamaruha, mwastaghfiru Mnyezi Mungu, mwatubia, mwaredjei pvo Mngu dju, mwatawa ndrongo za upvua ze ndazi, mwatawa ndrongo za henda wazi, mwatawa haina ndrongo ikao Mnyezi Mungu haziharamisha. Bahi wallah, tallah, mkinishiha ukana ngapvwadjo udjihiri zidziro rahana zinu. Kamna uswibiria, ngamdjo udjipvunya rize djo wasaya. Nyi wanawashe ikao ngamyenshi harumwa ndzia za uharamu, yeza hundra nya fulani na nya fulani, wala wakaya mahabani hama ndanyi, wala warenga wo Usilamu wa uria ho dingoni, wala wakahandziwa, wakahandza, hama nde namna nyinyi ikao nganyi mahabani pvanu, ngamwona ukana yanu nde mahaba ya kweli. Wala kwadjaka ukantsi wafikiri ze conséquences ukana haina mwanamshe ikao ngukubali yefanyiwa zina, katsulinda ndrongo ikatsi nda zinu, yangu trilwa wanaziwana wa uharamu ho mbani hula, yende yado wapvua, hauka kashindi ya wapvua, yadje yahentsi tarehi harumwa ye famiyi yahe ukana weye nde mwinyi urizaliya wanaziwana wa uharamu. Wana wao wadje wadjo amba ukana we kartsudjuwa mbaba haho mdzadze haho wo mna ifanya zina. Yanga mtrilwao ye sida, yanga mparisiwao, kuna ufikiri ukana pvanu wandru djo umana, kuna ufikiri Mnyezi Mungu. Yangu filmewa ha handza hahe, yaye mwanamme ula ngumreme mfwazo hayakubali yamfilme, yangu filmewa pvwatsina ukana hazidjuwa, kutsulinda conséquences ikatsi ndizo. Bahinu risala ya haina mwanamshe ikao nguyenshi harumwa ndzia za uharamu, ya haina mwanamshe ikao ngukubali yehibwa, ya haina mwanamshe ikao ngukubali yefanyiwa zina ukana, bahi, yeka kudja staghfiru Mnyezi Mungu, watawa, waria Mnyezi Mungu, watawa ndrongo za ufanya zina, watawa ndrongo za uharamu, watawa ndrongo za fiancé za uharamu, bahi, yeza djihiriyao la, ngazidjo hudjihiriya, eza djihiriya ola, ola kadjaka ufikiri ze conséquences, ola hakaya hule ne dini ya Mnyezi Mungu, ye ndziya ya ukana ushinde ukana uaminifu ukana, yeza djihiriya nyafulani zitsi udjihiriye, yo ndeka hudungu wo usilamu, ndeka hudungu ye ndziya ya nyongoha, ndeka hutawa ndrongo za uharamu, ndeka hutawa ndrongo za uvaya nayi, ndeka ngohimizo ze swala namna ladhimu, ndeka ngorole baya la Mnyezi Mungu. Inu risala ya haina mndru mwenye ikao nguhimo yeremea wanawashe hama nda wanu kotsi, hau yeremea wanaume hama nda wanu kotsi, yawambia ukana, إن الله مع الصابرين. Swibiri ba zinu hwandzisho ho mbani ha mdzadze haho ukana ngodjo kaudja ufanyiwa zina, ngodjo filmewa, ngodjo tsangaziwa harumwa ulemengu, ngodjo pvuwe dini yaho sheo, udjipvuwe sheo, upvuwe famiyi yaho sheo, upvuwe ntsi yaho sheo. Nimwambieni ukana hewe, unu utovu adabu, unu upvulifu sheo, unu mavu maarifa. Mnyezi Mungu ye kadorihwa na swifa mbungufu, ngorengo zina uzirihe na Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu hahana mitihani ya ukana apvuwe mndru yende yafanyiwa zina, hau yende yafanye zina. Mnyezi Mungu hahana mitihani ya ukana ngupvuwe mwanadamu isilamu yende yanwe vinyo. Na ngamdjuo ukana izo ndrongo ikao Mnyezi Mungu haziharamisha, Mnyezi Mungu ikao hazihantsiza adhabu ndziro hunu duniani, hazivumbu harumwa Kur'ani yahahe. Sha ndapvo yaka hapvaho usilamu kotsurumilwa hama nde makati hale. Halafu mwanadamu isilamu ikao hupvwa harumwa ntsi ya kisilamu, wohimiliyo mwanamshe ikao hafanya zina hama ndizo, umwambie ukana, إن الله مع الصابرين, ngomwambie ukana swibiri ba unu mtihani, ngorengo ndrongo mbungufu hama nda zinu uzirihe Mnyezi Mungu. Wallahi, unu utovu adabu, unu mavu imani, unu mavu maarifa, na ngamwambioni ukana nyi wandru ikao ngamwandziho harumwa ze commentaire ukana swibiriya ba zinu humbiwa. Nyi wandru ikao ngamwambia mwanamshe ukana swibiriya ba unu mtihani wa Mnyezi Mungu. Nyi wandru ikao ngamwambia wanawashe hama nda wanu ukana إن الله مع الصابرين. Nyi wandru ikao ngamwambia wanawashe hama nda wanu ukana linu ndele baya la Mnyezi Mungu, unu mtihani wa Mnyezi Mungu. Nyi wandru ikao ngamwambia wanawashe hama nda wanu ukana waswibiriye, ba Mnyezi Mungu nge pvwadzima no wandru ikao ngwaswibiri weka wafanyiwa zina hau wafanya zina. Nyi wandru ikao ngamhima umwerenga Mnyezi Mungu mumtrie harumwa swifa mbungufu hama nda zinu. Unu utovu adabu, unu upvulifu sheo, unu mavu maarifa, unu mavu imani, na ndo ukana ngwambio mwanadamu yende yafanyiwa zina, hau yende yafanya zina, ngomwambio ukana Mnyezi Mungu nge pvwadzima no wandru ikao ngwafanyiwa zina waswibiri. He Mnyezi Mungu, hifadhwi wanashe hatru na upvulifu sheo. Sitiri wanashe hatru. He Mnyezi Mungu, djaaliya wanashe hatru wadokana uwonifu haya. Salamu alaikum.